turiko turavuga gutegura inzira y'uhoraho, nagira ndagusabe utahure kutegerezwa kuko hari ingingo utegerezwa gufata. Honyene utegura inzu yiwe, iyo hari igihe ugira imigabo ati hari igihe ubona inzu umaze iminsi ukora akazi ndwi yose, umaze iminsi ukora canke uduga ruguru, ukavuga uti jewe iyi nzu yari ikwiye gusukurwa. N'ingingo ufata ukavuga uti reka mfate umunsi munaka nzosukure inzu yanje kugira ise neza, ukayisukura ugaca utondeka ikintu cyose kikaja mu mwanya wacu. Erega iyo tudaherutse kugirira isuka amazu yacu usanga ibintu bisanzaye, kimwe kiri hajya, ikindi kigeretse hariya, ikindi kiri hariya, ariko ugatinda ukavuga uti ndafashe ingingo, uyu munsi sinkora ikintu na kimwe, ni umunsi wo gutegura inzu yanje, ikintu cyose kibe mu mwanya wacu. N'ingingo ufata kugira ngo ibintu bice ku rutonde mu nzu yawe, no kugira ngo uyu mwamaro nkaho vyagira. N'ingingo ufata, ingingo ufata wewe nyene yo kuvuga ngo reka nkureho ikintu cyose negurira umwami wanje ahategerezwa kuvyagira. Haleluya! N'ingingo ufata. Uyu mwami nagira ndakubwire ngo uramukeneye. Ndiko ndavuga ngo mpagaze neza, jewe naramubonye, uramukeneye jewe ntaramwakira. Reka ntivyari ibintu, umugani w'abarangwa si ibintu. Ushima umukeneye nuko burya uyu mwami Yesu ni vyose, imihezagiro yose, uriyo imwemu, uriyo mu mubiri, yose yugariye muri we. Pawulo niwe yahimbaje Imana n'Abanyefeso 1:3 aravuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari yose iragahezagirwa. Yaduhezagiye imihezagiro yose y'ahantu ho mwijuru, imihezagiro yo mu buryo bw'imwemu y'ahantu ho mwijuru. Bavuze ngo y'ahantu ho mwijuru, nagira ndakubwire ngo utahure yuko ari imihezagiro y'ibihe bidashira, ari imihezagiro idahera. Erega hari imihezagiro yo ngaha mw'isi dufise irahera, imihezagiro y'amazu umuyaga urashobora kuyagurura, imyamugigimi irashobora kuza akazu kagasambuka. Hano mu Burundi twubaka n'izikomeye, hariho abubaka izidakomeye, haje bimwe vya gatari na zose zitumukira hariya imiyaga ije. Imihezagiro y'amafaranga, amafaranga bayise amahera kubera arahera, ariko uwo mwami Yesu muri we duhezagirwa imihezagiro yose y'ahantu ho mwijuru, imihezagiro idahera, imihezagiro y'ibihe bidashira, imihezagiro tudatakaza, imihezagiro atawuyitunyaga. Muri Kristo Yesu niyo turonka. Haleluya!